Don't need permission, made my decision to test my limits. Cause it's my business, God is my witness. Stop what I finished. Don't need no holder, taking control of this kind of moment. I'm locked and loaded, completely focused. My mind is open. All that you got's gonna skin. Oh my God, don't you stop, boy. Something about you. Hola mis amores, voy a empezar por aplicar un poquito de base en mis labios. Y bueno, voy a difuminarlo con una esponjita. Voy a agarrar este lápiz de Bisú que es en líquido y voy a dibujar en mis labios, en medio de mis labios, el cuerpo que va a ser de la mariposa. Voy a hacer un círculo aquí arribita de mi labio, que ese va a ser la cabecita de la mariposa. Luego vamos a dibujar las antenitas. Voy a tomar este lápiz negro y voy a estar empezando a darle forma a las alitas de la mariposa. Bueno, aquí solamente le estoy dando, le sigo dando forma a las alitas. Voy a empezar a hacerle unos diseños adentro de las alitas. Tú la puedes hacer a tu modo, a tu gusto, y yo solamente les estoy dando una idea. Como quiero que mi mariposa sea en tono rojo, voy a agarrar esta sombra de aquí y voy a estar rellenando en varios de los círculos que hice. Voy a tomar esta sombra color amarillo y voy a rellenar los espacios donde están sin pintar. Chicas, disculpen, se me borró el pedacito donde hice a las patitas de la mariposa, pero es súper fácil, solamente unas rayitas y unas bolitas para abajo. Y bueno, aquí nada más agarré una sombra café y voy a darle un poquito de sombra para que se vea más realista la mariposa. Y tomaré este glitter de Wet n Wild y le voy a estar poniendo unas bolitas donde vea yo necesario y también en donde están las antenitas, y así es de fácil, listo. Espero les haya gustado y si la llegan a recrear, por favor etiquétenme, me encantaría ver cómo te queda tu mariposa. Bueno, Dios me lo bendiga, se me cuida. I love you too much.